Primera Plana con Alejandra Forero a las 6 y 30 de la tarde en su nuevo horario y las repeticiones al siguiente día a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Todos los días de lunes a viernes a través de Telearuba Primera Plana con Alejandra Forero, con diferente información, tanto local, todo lo que ocurre en nuestra hermosa isla de Aruba, noticias internacionales, segmentos informativos, noticias que se viralizan y muchísimo más. Así que no se les olvide, tenemos una cita con las noticias en español a través de Primera Plana con Alejandra Forero. Y un felis mainta na tur nos televidentenan di Nos Mainta y tambe Telearuba. Awe nos ta riba djabièrna 30, awe nos ta riba un fin di siman. Moro moro bon dia Shomara y moro bon dia Ivan. Felis fin di siman. Sigur sigur y nos ta haci esaki den nomber di Smith and Dollars Coffee. Nos ta chin chin mainta. Nos ta chin chin awe mainta. Ok, felis mainta, bendicion na cada un di bosnan. Cu esaki nos ta celebra otro tremendo fin di siman. Mi ta spera ku bo siman a bai produktivo i nos ta prepará pa un fin di siman ku hopi biento. Sí? Oh. Hopi biento. E benda bo dibi si e dak na mester bon klabá. Dak bo na mester ta bon klabá. Nos ta pone blòk riba e dak. Ki traha fli. Bon. Eh, antes ora tin hopi biento nos ta nos ta bai traha fli di un rato. Sí. Hisa fli. Mi ke men ku e muchanan bo sa esei ta algo ku Kono den ku a vakansi a bai mester pèrdí. siña muchanan juist trahamentu di fli anto pa subi e ta otro otro trip mas bo tin ku want'el otro Tin ku kore kuné, bo sa kon e kos ta bai. Hopi dushi, I e hopi klechi dushi. kama nan ku ta wòrdu Mi ta pèrdí. kontento ku mama ku mi e tempu Ami ei. tambe. Nos tur ta, by the way, ta tur ta primo ku primonan mester yuda pa E trahe, no? planta di koriente tempunan ei di web, e tempu bieunan tin hopi rabi fli ku fli. Fli ta kita. Anos ta kore. Bo ta kore su tras. I kidou ku ora bo tin subi el, e bai ta. El a kibra den Tira un olta. kabes ei nan we. Hopi dushi, hopi dushi. E temporada ta duna p'esei, ta vakansi, muchanan ta kere. Nan mester bai bek den e camping, kuminsa siña muchanan traha sierto konan. Ante fli nan ta wak, bo ta bo ta pusta kuater fli ku ta ronka mas. Si. Exacto, tur esei bo tin bo tin e e e tomnan ku bo por traha, e tractor, etcetera. Bo sa bai bek na e konan ku nos ta traha E ta antes. dushi, E cups, e cupsnan tambe, telefon. Ah, si. E telefoonnan di cups. Ah, ya. No, e tempo ya nos ta usa e e cupnan pone nan den taire di bais. Tambe, pero bo ta usa nan pa Asina traha, zordo. pa traha telefon tambe ke liña. Exacto. Tur eseinan ta konan ku nos muchanan no konosé. Nos tin ku echt, Sigur. bo sa? Dushi, dushi. Ya. Mi kere nos tin ku traha aki den un dia, no? Bo sa hasi, hasi Nos kos. Ivan sinta einan, abo sinta akinan. Anto e bais, nos ta fia bais di, nos ta fia bais di ala di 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 Manolo, anto nos ta pone cups na dje. Sí. Sí, pero tata, e e ta un temporada of ful un epoca masha dushi mes. Sí. Mi ta kere ku ku tanto de de generacion di Ivan, di bo i di mi, ku nos a pasa, pero si bo wak bon, no? Den despues di, mi ta bisa despues di e añanan ochenta pa nobenta despues e generashon a kambia totalmente. Sí, pasobra teknologia a avansá, no? E teknologia a avansá asina lihé ku tur e konan ke keda atras. Sí, e muchanan di biaha bai na wega, televishon, bo ta haya cable, cable ta bini aden ke men bo tin mas Awor ku bo ta papia na si mes mi kòrda kon e kos a kuminsá ku tempu ei ku cassette player. Mi tabata handle un di prome travel disco nos tabata yama na e tempo okay. Despues a bira miniteca, despues a bira megateca, pasobra mas grandi e hendenan ta mas grandi ta bira, pero en todo caso e tempo mi ta corda ta cassette. Tur cos riba cassette. Despues a cuminsa bira dat, despues di dat, dat no a dura hopi. No. Dat no a dura hopi, el a cuminsa bira di biaha, di biaha pa CD. No, dat di MD tambe. No, af CD promé segun mi, toch? Despues MD. Sí, MD. Mini disc. Pero en todo caso ta ta dushi Hopi epoca. dushi. E ta un dushi temporada sigur awoki tu kosta computer tu kosta. Den auto bo ta tin A-track. Chaklap, sino un. No, esei sin ta mi tempo. A-track, den No, auto, no, den no, auto. no, a mi no ta Sí, corre bo ta esei. corre con maleta di A-track. Ah, esei mi ta corre, sí. Pero e ta e ta temponan ku atrobe muchanan no ta ta paden. E sa bai pafó. Bo ta purá pa skol kaba bo yega kas, bai pafó. Pafó tin ambiente, pafó bo tin hunga ku bisiña. Bo ta komprondé tur e kone nos ta ta hasi. I e e ta e ta tempu ei ku ta hopi leuk pasobra e kone no ta bin no ta bin bèk no. Ta muchanan awendia bo konta nan e kone kinan no ta ni kere osea no sa ni kon nos a pasa asina leuk sin tin teknologia ku nos. Nos mester inventá e weganan bo mester inventá tur di adventures. Korekto bo sa Xiomara hopi biaha mi sa wak ariba YouTube ora ku nan ta pone e e teenagernan dus e muchanan di awendia Por ehempel, djis dilanti di un Nintendo, e Nintendo clásiconan, of dilanti di computer, anto bisa nan sende. Nan no sa. Sa, nan no sa. Anto ta manera, ora nan ta wak e computer, nan ta manera, pero e tin internet? No, bo tin bai via dial-up. Pero kiko ta? I e telefon awor? Ora nan wak e telefon, ke numbernan, nan ta puntra kiko ta. Anto kon nos ta blòk e tempo ya? Sí. Pero telefon ki te pone un banda. Sí. Pero bo ta kòrda ku ta tin hopi style di telefon ora nan bin tambe tempu ei, bo ta kòrda esunnan ku bo tin ku tira plaka den dje pa bo yama e djes plaka. Telefon públiko. No, abo bo bo pidié pa kas tambe si por si akaso ya. E tempunan ai esun ku tin telefon ta ful ta ful e bario ta bin fia telefon pe bo no. E mayornan ku ta pone un lock na e telefon pasobra e telefon e drai. Juist. Ta pone un lock pe no drai pero bo ta sabi no bo ta huzga ku e click. Bo ta koe e maya di djente bo ta hasi. I e tempu ta kuater number bo ta yama. E ta tin hopi number pero abo anos tambe esun pasobra mi wela ta tin uno mi ta kòrd'é ta parse un kaha grandi asina ki oraño ku preto. Paso ta ful e bario ta bin fia tur dia telefon, pero nan ta pag'el, eh. Esun oranje ku preto. Aha, pa tira djes plaka. Ah, wel, ya, anos di plaka, no? Bir'el e boka abou ku magneet saka nan. Pa nos yama tempo di caller ID tampoko, no? Pa bo yama hasi joke na kas di hende. Nos ta nos ta yama pidi pizza na un kas abandoná. Ay, no, e koe mala mucha na Pasa nan no ta wak e numero teléfono di caller ID. Anto bo ta bo ta buska den numero telefon, yama puntra hende ku e stupido. Pero mi wela nunka ta komprondé di ku e plaka no ta yega pa paga telefon. Kompará ku bo bisa mi ta ta hopi mas ku mucha si. Awor mi wela ta wak ta bisa awor e ta komprondé. Esaki ta parti di e storia pero e real. Nos hasi hopi, pero mala mucha mi ta bisa atrobe den nos tempo pa no keda. Sano. Juist. Sano. Nos awe nos por hari bek e konan ku nos ta hasi, nos ta spanta nos nos pasobra mi wela na Sabaneta djis pa hasi kortiko nos ta hasi maldat, bo ta kore hanskúnan preto grandi asin ku bo ta bisti. Awel nos ta bai na mi tanta ta biba un pa un dos tres kas despues di mi wela nan. Nos ta bai na mi tanta, nos ta wak, e ta bañando, nos ta pasa e man preto den bentana di baño. Pakiko? Ora ke ta, ora ke ta baña. Ke haña un atake corazon ora bo. Kiko ora ei? A nos ta gusta hasi Pero bo sa koe. como hoben, e tempo como mucho bo sa bo bo no ta pensa Pero, e e e no, parte i bo ei, tin no? ku inventá, bo sa esei tur dia tur adventure. Pero awor Xiomara papiando di di inventá, nos papiando di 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 tempo di mucha etcetera. Pero bo ta bai ta tambe pa loke ta periodista pa un dia, no? Sí, awe tardi mi ta bai ta ku muchanan. Pa mi ta un honor i plaser di por konta muchanan tiki dimi. Ah, sí? Sí, mi tin ku konta nan tiki dimi na bestuurskantoor. E muchanan ta bai wòrdu getrain, mi tin ku yuda nan pa nan hasi pregunta na Prome Minister di Aruba. Ta depende tambe, tur edat ta haya un pregunta i volgens nan edat. Anto mi ta bai begeleid nan den esaki. Pero tambe un rato konta kende mi ta, anto esaki ta algu pa mi ta un honor i plaser di hasi pa muchanan. I despues nos ta transmití esaki tambe Tele Aruba ta hasi periodismo pa un dia, pero mi ta haya hopi hopi leuk travel pasobra einan bo ta wak tambe konosí muchanan ku ke bin den e richting kinan, ku ora bo konta nan di bo trayektoria bo ta mustra nan e kaminda kisas ta largu, tin sakrifisionan kuné, pero kaminda bo keda kere den bo mes bo ta logr'el. I den den e biografia di mi, mi a hasi el poko leuk pa muchanan. So mi ta mustra ku mi a wòrdu nengá den mi promé casting pa televishon. Ku e no a yega Xiomara haya trabou. Ah ah, mi a wòrdu nengá bisando ku e tempu ei mi ta mi kara ta muchu yòn pa lesa notisia. Imaginá. Esaki ta trese mi na un tremendo idea, Trevor, abo ku ta producer di Nos Mainta, pa nos hasi esaki un Nos Mainta ku nos muchanan. Sí. Lo Nos por, ta bo aki ta nan. para un biaha tabata te, telefon Pubentud Sí. a bin ku e muchanan kinan ku Ta nan para lesa Sí, muchanan nos ta sigui lesa hasi ere. notisia, Sí. No, nan pero hasi awor aki ku ta publicidad. vakansi, muchanan ban ke, oh, ban krea algo asina aki durante Nos ta, nos, vakansi nos aki. ta hala, nos ta hala un banda, Nos ta hala un laga e banda, anto muchanan. laga e muchanan dirigí e show Nos ta kompleto. begeleiden sí, pero nan Graag. laga nan hasi e show i Oh, esei nan ta ta e futuro algo. di mañana i mi tin, i mi Sí. tin sigur ku sigur nos tin mester di, mane bisa di sanger nobo, no? Claro. Anto asina, asina nos ta kuminsá. Pasobra si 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 wak bek mi tambe tempo ya ta ta ku programa di mucha, programa infantil etcetera, entonces nan bo ta keda bo ta keda built up no. Claro. Pero si ta hopi e ta un iniciativa hopi bunita pa di parti di gobierno ku ta duna e espacio pa e muchanan aki pa asina nan por Experiencia. siña un poko y experiencia esei pasobra Ya, e e normalmente bo no tin skol di periodismo na Aruba. Anto esei Lo ta anto hopi bon esei ta hopi idea si esaki mester kristalisá i Tin, bira tin e parti di ofisialmente un skol di komunikashon periodismo. sosial si na Universidat di Aruba kual bo por hasi den richting ei e ta bai komunikashon sosial e ta amplio anto den richting ei bo bai kunele na Universidat di Aruba bo ta bai den richting ei pero e ta bon pa bo guianan pa nan sa ku nan por bai den e richting einan. Dus einan bo ta kuminsá lokal ku mi a hasi tambe. Bo por bai den e richting enanan pa e ora bo sigui desaroyá e abilidatnan pa bo ta den, pero atrobe ku eksperensia si, no? Paso ora bo ke bira periodismo e no ta djis televishon so. Dus den mi kaso a mi hasi tur, revista, radio, korant, ke mi bo ta haya un bista kompleto i amplio di kada un trabou op zichzelf ta diferente. Pero bo mester tin, bo mester por gusta e trabou. Si bo no gusta e trabou, E tin hopi sakrifisio kuné, pero e satisfakshon pa mi te awe ta e públiko, e hesnan ku ta wak nos, e hendenan e fo ku tin un amor inkondishonal pa bo traha, esei pa mi ta e gratitut di mas grandi. Sí, esei ta e kos di mas bunita, mi tambe, den mi kaso, e programanan ku mi ta hasi, etsetera. Bo sa, bo ta haya, bo ta haya persona e fo ku ta duna bo e komplimentu, bisa bo, hey, great job, e programa tabata nice, etsetera. Dus, Esey berdad ta na modo di bisa ta bal mas ku plaka. Sigur ku si. Great. Bueno. Hopi nice. Well, Nice. Awe tardi boso por wak ke tambe ter muchanan komida prepara. Ki ora esey ta bay ta? Kuator ta bay live ku nan. Kuator, great. Si, kuator. Ah, na ta awe nochi. Awe tardi kuator nos ta televishon ku nos wak. Mi ta bay sinta ku mi popcorn. Ta yuda e muchanan poko pa asina nan hasi pregunta. I na final mi tin mag di hasi un pregunta tambe na Prome Minister. Cual m'a prepar'é caba tambe. I e ta bai den e parti di enseñansa mirando cu nos muchanan ta presente, entonces ei mi ta haci. Super. Leuk. Sí. Cla? Nos ta cla. Laga nos cuminsa cu nos programa di dia di awe. Nos ta bai riba un dia manera awe den historia. Nos a nos a sigui ainda e historia di e muchanan cu a keda atrapa den e cueva. Manera cu nos bisa nos lo keda continua cu esaki. Awe ta un otro un dia cu algo a sucede. Ban wak un rato riba un dia manera awe den historia. Dia dies di novèmber diesnuebe trinta i sinku, un residente di Wimpole Street ta yama sentral di telefòn di Walbeck pa informá di un kas na kandela situá dilanti su kas. Esaki tabata e forma stablesí pa buska servisio di emergensia na e momento aki. No tabata tin forma pa pone prioridat na yamadanan asina i e sentral di telefòn tabata usa e mesun number di interkambio ku tur hende, ku konsekuensia, Ku e persona a yama no por a bati alarma i sinku muher ta muri den e insendio. Un karta frustrante di un bisiña ta aparesé den korant The Times un poko dia despues di e insidente kritikando e situashon kual echo a haña atenshon nashonal. Riba un dia manera awe, dos aña despues na diesnuebe 37, mundo su promé number di telefon pa emergensia Nuebe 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 a bai den operashon na London. Den su promé siman di operashon e promé aresto polisial a tuma lugar den un tempo relativamente kortiko kaminda un hende públiko a yama e number nuebe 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 pa avisá di un ladronisia. Dia 28 di yüni, lamper ta dal na tera i ta sende un mondi na kandela riba Yarnell Hill serka di e pueblo chikito di Yarnell, Arizona. i ta ekspandé. Tempu tabata asina kalor ku awa di yobida tabata evaporá promé ke yega tera. Na diesnuebe setenta tabata obligatorio pa bomberonan ta ekipá ku un asina yamá fire shelter i ku ta usá te e dia di awe. E fire shelter aki ta manera un tènt ku bomberonan ta entrená pa arma i us'é den 30 sekònde. Den kaso di emergensia, si nan haña nan mes pegá sin por sali for di e kayente di e kandela. E material di e tènt ta di fiberglas i aluminium ku ta reflektá e kayente di tal forma ku e tènt ta keda fresko ku e bombero por skapa su bida. Eksperensia di añanan e hèrmènt aki a skapa bida di hopi miembronan di bombero. Riba un dia manera awe na 2013, Kos a bai diferente. E kandela di Yarnell ta mata 19 di e plug di 20 bombero. Nan tabata kombatiendo e kandela feros i na dado momento nan no tabata por kuné mas i a keda atrapá. Nan ta usa e safety shelter komo nan último chèns pa skapa, pero no a logra. Dia 23 di yüni, 12 mucha hunto ku nan coach di futbòl a keda atrapá den un kueba Tam Lang na Thailand. Riba un dia manera awe na 2018, ta e di shete dia di búskeda. Riba petishon pa ayudo di spesialistanan di reskate di otro partinan di mundu a yega pa yuda e tim di reskate tailandes. Por lo ménos dies pais a manda nan ekspertonan pa yuda. Entre nan for di Inglatera a bin dos eksperto ku ta eksplorá kuebanan bou awa. Den e dianan ku a pasa, e Navy Seal di Thailand a landa komo tres mia den e kueba i hasiendo uso di otro teknologianan buskando señalnan di bida. Tambe nan a instalá pòmpnan grandi pa pòmp e awa for di den e kueba pa logra baha e nivel di awa ku ta blòkia tur e kanalnan di e kueba. Pero te dia di awe no a logra ningun señal di bida di esnan perdí. Mientras cu mundo tabata pendiente di e buskeda di e muchanan perdí cu nan coach na Thailand, den otro parti di mundo na Kazan, Rusia, ta tumando lugar weganan di FIFA pa Copa di Mundo. Riba un dia manera awe 20 18 ta tuma lugar e wega entre Francia y Argentina. Riba e dia aki Francia cu su hungador Kylian Mbappe, e hoben di 19 aña ta haci historia como e di dos futbolista cu ta score dos gol durante e mesun wega di Copa Mundial. Francia ta gana Argentina cu e score di 4-3. Aña 1958 Rei Pelé, ku diesshete aña, ta bira e promé ku ta hasi esaki durante su wega Brazil kontra Suisa i Brazil ta titulá kampion di mundu pa promé biaha. Bon bini den Mainta Informativo y laga nos cuminsa di bia cu nos prome informe den conexion cu celebracion di 100 aña di aviacion na Aruba. Aruba Airport Authority hunto cu e comite di e celebracion di 100 aña lo ta organisando un Aviation Expo. Minister di Turismo Dangui Oduber a comenta cu e celebracion aki ta algo importante pa nos isla ya cu aviacion ta un parti esencial den nos turismo. Ademas, Minister di Transporte Ursell Arends a comenta cu e por a ripara cu den e transcurso di 100 aña di aviacion a evoluciona y mester garantisa cu Aruba tambe ta keda un lider den aviacion den Caribe. Y Branding y Marketing Specialist di Aruba Airport Authority, Marlene Feliciana, a informa cu e expo lo ta yen di actividad y informacion como tambe. Ta invita pueblo di Aruba pa bishita e expo aki djadumingo awor. Diesocho di augustus aña binti 23 nos ta bai konmemorá i selebrá e echo ku shen aña pasá e promé buelo, e promé avion a bia a baha na Aruba. Sigur un momento spesial pa nos, un pais ku ta dependé grandemente di turismo. Turismo ta nos úniko pilar ekonómiko, e ta e driver prinsipal di nos ekonomia i sin aviashon turismo no lo ta posibel. I nos ta hopi agradesido i tambe orguyoso kon Aruba a desaroyá su mes desde ku e promé avion a baha shen aña pasá i unda nos ta awe ku tin 25 aerolinea ta bula Aruba diariamente. Nos ta konektá ku 35 destinashon. Nos ta mira e éksito grandi di nos turismo. Loke nos kier a señala ta cu e importancia cu e mundo di aviacion tin pa no solamente pa e economia di Aruba pero tambe pa tur e spin-off effectnan cu e ta crea tambe, e tipo di trabounan cu e ta crea directo y indirecto pa pa Aruba. Y mi ta kere ta sumamente importante tambe mirando cu pa aviacion e departamento di gobierno nos tin cu cumpli cu tratadonan internacional pa garantisa pa loke ta trata siguridad. Y esey tambe ta algo cu gobierno ta facilita y nos tin nos departamento trahando continuamente pa garantisa e cumplimento cu e tipo di tratadonan internacional pa Aruba por sigui beneficia di e mundo di aviacion. Y nos ta mira con durante transcurso di e shen añanan con aviacion a evolve y anos como Aruba no por keda atras, nos tambe tin cu sigui desaroya y evolve hunto cu e mundo di aviacion y garantisa cu Aruba tambe ta keda un lider den Caribe. Pasobra nos tur por tuma nota cu e aeropuerto di Aruba ta wordo reconoci den Caribe di como un di esunnan mas sofistica y mi ta kere esaki como Arubiano nos tur mester ta orguyoso di dje tambe. Nos ta invita e pueblo di Aruba, comunidad henter pa bin djadomingo awor, dos di juli, di dies or di mainta pa cuater di atardi na e hangar di e private airport di Aruba Airport y bin cu boso muchanan, bin pasa un dia den famia y tambe experiencia diferente aircraft, equipment displays. Esaki ta un oportunidad unico pa ta na e area di aeropuerto cu normalmente ta restringui, pero riba e dia aki ta keda habri na e pueblo di Aruba pa asina bin experiencia e mundo di aviacion. Y cambiando di topico, dia 25 di mei a tuma lugar un presentacion importante pa e desaroyo den e area di asuntonan social. Tur esaki ta den conexion cu e proyecto di Codigo di Proteccion cu ta pone enfoke riba e prevencion di problemanan social na Aruba. Cu asistencia di Hulanda ta trahando riba e toolkit relaciona cu e Codigo di Proteccion pa yuda tur esnan cu ta den e sector di cuido social por haya informacion clave pa cu e desaroyo den e area aki. Suen Ras cu ta un di e personanan encarga cu e proyecto aki ta splica mas. E locual cu nos a presenta dia 25 di mei tabata eigenlijk e, ban pone esaki, e prome draft di locual cu ta e toolkit den su totalidad. Na unda nos a tin un total di 137 profesional di e cuatro areanan, e cuatro sectornan cu lo traha cu codigo di proteccion. Nan tabata presente den e sala. Nan haña un try-out eigenlijk. Anto awor aki e fase ta awor aki ku Hulanda nos ta bezig ku e tradukshon di full e toolkit aki na Papiamento komo tambe na Ingles. Dus e ta na Hulandes, Ingles i Papiamento e lo ta disponibel pa e profeshonalnan ku ta traha ku Kódigo di Protekshon ku ta eigenlijk mas un hèrmènt, bo a pone esaki e ta un lei ku nos ta traha un tiki mas preventivo pa nos stòp di traha kurativo ora ku kos pasa anto ora nos ke aktua nos ke kumsa traha un poko mas preventivo. Pa bisa bèrdat e ta un grupo sumamente grandi, nan ta kuater sektor, soshal, enseñansa, hustisia i salubridat. Anto si, paso ta tur e profesionalnan cu ta traha tanto directo como indirecto cu mucha. Dus ban pone esnan aki, bo ta haya, mane bo ta wak scol, scol nos tin dies, nos tin nuebe, diesun schoolbestuur en directivanan di scol. Y bo ta haya dos grandinan cu ta scoa cu DPS, nan ta enorme. Dus bo tin tur e profesionalnan cu ta traha aden, tin un rol den esaki. Bo ta coge cuerpo policial. Cuerpo policial ta enorme tambe. Ke men si nos ta calcula cu na final lo mester tin un alrededor di un. Ban pone un 3000 pa un 4000 pa 5000 profesional ku lo ta traha ku Kódigo di Protekshon na Aruba. Y algun aña, algun luna atras a tuma lugar un caso cu por termina, cu por a termina lamentabel. Ta trata aki di un melding na Marriott Surf Club tocante un turista cu tawata drif ariba awa y no tawata duna señal di bida. Na momento cu e melding a drenta, tres trahador di Loss Prevention na Marriott Surf Club a actua inmediatamente y di e forma aki tambe a logra asisti na salba e persona aki su bida. Awe den lobby di ayera, den lobby di Marriott a haci un entrega di e award hopi special pa duna reconocimento na tres asociadonan aki. Esaki a worde entrega pa corporate di Marriott International mes. Nos coleganan tambe di Telenoticia a conbersa cu tres heroenan aki pa conta un poco mas tocante e momento cu a ricibi e melding, como tambe Rutlin Thijssen di Human Resource a encarga cu e training special aki cu tabata importante durante e proceso pa salba bida di e turista. Wèl, nos a haña yamada riba dia 29 di mart a Bandi Beach ku tin un guest ku a guli hopi awa ku por ta la hoga. Ami ta promé ku a yega na e sitio, mi a haña e guest den laman, mi a pidi asesto fe mi otro koleganan ku e guestnan pa nos por saki e guest fi laman, anto pa nos kuminsá ku e prosedura di CPR, ya ku e guest a guli hopi awa. I mi a yama mi otro koleganan tambe pa bin ku oxygen tank ku tur e konai pa nos por atendé e guest CPR. Ora nos a yega riba beach, nos haña un melding ku tin un guest, nan haña un guest ta drif, ora nos riba laman nan a sak'é, ora nos a yega ta benta riba strand ya tata mustra ku no ta tin nada mas p'e, pero nos a yega forma nos team i nos a kuminsá traha kuné, nos traha kuné basta, nos tin ku traha te ora ambulans yega i bon e ambulans a yega nan a haña un pulso, nan a bai hospital i e manera milagrosamente e manera a bin bèk. Cuando ya esey te no. Dia e sucedido a pasa, mi a haya un melding riba radio cu tin un guest no ta reaccionando, cu nan a caba di saque fe lama, e ora nan a pidi pa trece oxygen tank, e AED, e first aid bag, mi no ora mi a coy nan, mi a yama mi otro coleganan tambe riba radio pa topa mi. Ora e mi colega Shorwense ta esun cu a yega prome, nan a logra saque e guest fe lama y ora mi a yega hunto cu Scholten. Ora e nan nos por a pega AED. Pone oxygen riba djel i por kumsa traha riba dje. Mi koleganan a traha ègt riba e gas ku e ora ku mi por a koordiná ku e ofisina pa yama ambulans i mi por gaña. Polis ku ambulans a bin den un tempu rèkòrt e nan nos a traha huntu ke konenan ku tur kos a bai bon ku e gas por a logra sobreviví e partinan. E momentenan e tawata una bes ku a yega p'esei tòg mi ta gradisí pasobra tur e gasnan mes ku tawata einan Tur a bin huntu pa yuda. Ke men nan por a hala e otro gas un banda ègt sera un sírkulo ku anos por traha e riba e gas. Ke men no ta manera ku nan por a drenta panik òf stroba nos. Ke men tabata ègt tur hende a traha komo un un tim e momentonan pa por a yuda e gas ku tabata den nesesidat. Ta honesto ku bo, ma nos a traine vários bia. Kada aña nos ta keda ripití mesun kos, nos ta pasa riba e training. E senario ta ta otro. E senario ta ta otro, pero again, bo sa ku nos ta train e kos, e prosedura ku tur e konai, bo mester ta kòm pasobra tin hopi hende ta wak bo i nan ta dependé riba bo. So e pió ku ta den un bida di un hende. So ora mi a tuma e next step, mi a keda kalmo i mi a follow e proseduranan step by step, anto mi a hasi loke mi mester a hasi ora ki ges. Nos ta full completo den nos locual cu nos ta haciendo den dje, nos tin tur nos toolsnan available, tur cos, nos tin oxygen, CPR machine, tur cos, name it, nos tin e. En general Mary ta ta prepara tur asociado depende den ki funcion nan ta, semper tin un plan pa tur hende individual. Den Loss Prevention cu ta nos Safety and Security Department tur asociadonan cu haya trabou akinan nan ta haya certificacion di CPR y First Aid y tambe tur e supervisornan ta haya e Emergency Medical Response Training y tur aña nan tin cu keda recertified pa nan tene activo pero tambe pa si tin algo cosnan nobo cu ta bin pa nan keda al tanto di locual ta over di e safety, e security, con nan ta safeguard e guestnan y associates tambe. Marriott tin un otro in addition un adicional un otro programa tambe acerca cu ta Un safety program tin diferente trainingsnan manera hurricane preparedness, si tin un atraco, si un calamidad pasa, tur esey nan ta worde getrain y tur aña tin simulation ta sosode pa nan haya training, dus mene active sistema tambe di candela, dus. E ta un ongoing training ku ta pasa akinan na Marriott i ora nos selektá tambe nos ta hasi un un selekshon basta intensivo ora nos ta eskohé e departamentonan ku e personanan ku ta bai traha den departamento aki pa make sure ku ora ku nos ta bin trabou nos tambe ta sinti ku nos ta well taken care of si algu pasa. Esaki ta un reconocimiento hopi grandi, ta bin di Marriott International, dus esun cu ta Mister Marriott cu ta tin 8000 hotel bou di dje, anto e ta un un Chairman Award Recognition, unda cu e e supervisor cu a salba bida di e huesped ta haya un reconocimiento personal y direct for di Marriott Corporate y tambe ta hay un regaldo y tambe e dos personanan cu asisti tambe a worde reconoci awe door di Marriott International. Nos ta sinti hopi orguyoso di nos asociadonan. Nos asociadonan ta bin, nan ta bin ki nan traha cu pasion y mi ta kere pasion ta esencial den un trabou y e nan ta demostra asina, e no ta algo facil, ami mes no por haci esey, pero ami ta sinti hopi contento y safe ora mi yega trabou pasobra mi sa cu nos tin un Departamento dinámiko i ku ta take care di nos tur, ku ta forma ongeveer un 60 asosiado ta forma parti di e departamento aki. Dus e ta hopi importante pa nos. I den nos parti internashonal djaranson a kuminsá saka loke ta e restonan di loke ku a keda di Titan for di profundidat di lamá i esaki na e kosta di Canada. Segun Guardakosta di Merka ta bisa ku probablemente lo a rekuperá restonan humano. Possible human remains from the Titan submersible were recovered on Wednesday, brought to shore alongside what's thought to be debris of the shattered vehicle. Video shows what appeared to be the nose of the submersible and other fragments wrapped in white tarp, winched from a ship and unloaded at St. John's Port in Canada's Newfoundland. The fragments may shed more light on what caused the catastrophic implosion of the sub, which was descending to the century old wreck of the Titanic earlier this month. Among the dead on board was Stockton Rush, CEO of OceanGate Expeditions, which operated the sub. Also killed were British billionaire Hamish Harding, Pakistani born businessman Shahzada Dawood and his son, and French oceanographer Paul Henri Nargeolet. The U.S. Coast Guard said in a statement medical professionals will conduct a formal analysis on the presumed human remains. Experts had raised safety concerns about the Titan sub and questioned OceanGate's decision not to pursue recognized certification processes for the sub's design, fabrication, and testing. The accident has also raised questions about the unregulated nature of such expeditions. The debris field of the doomed vessel was found last Thursday near the wreckage of the Titanic, 13,000 feet deep in the North Atlantic Ocean. I mi tin babo Spaña, na Cataluña a yega un final na discriminacion despues cu zomer aña pasa nan haya nan nan haya hopi critica y awor bo por disfruta di un chapuzon topless den pool publico, pues awor no tin mas prohibicion den pool pa bo baña topless ni tampoco cu burkini. Topless en las piscinas públicas, ningún problema. Al menos en Cataluña, donde este verano se permitirá a las mujeres bañarse con el torso desnudo. Lo contrario, sostiene la Generalitat, supone una discriminación. Y es que durante el verano de 2022, el gobierno de esta comunidad española había recibido varias denuncias respecto a este controvertido asunto. Pero irían toples, claro que sí, y muchas veces me han dicho, no, tápate. Y en piscinas también de comunitarias y así. Es algo normal. Lo único que sí que verá que hay gente que lo ve como algo, no sé, como obsceno o algo, pero es que tienes que dar de comer a tu hijo. Al final cada uno puede la libertad de mostrarse como quiera y yo creo que, que está bien. Igual que en la playa está muy normalizado, en las piscinas también. También estará permitido acudir a estas instalaciones con los llamados burkinis, bañadores integrales generalmente usados por mujeres musulmanas, así como el ejercicio de la lactancia materna. I prome ku nos yega na parti final di Mainta Informativo, mi ta pasa pa nos kolega Ivan ku tin e pronóstiko di tempu di awe. Nos Tempo ta un presentashon di The Specialist. I pa informashon di tempu ku nos tin pa e dia di awe, Meteo ta informá nos awe djabièrnè 30 di yüni tin tres ola tropikal den desaroyo, dos di nan ta den region di Cabo Verde, Afrika, ku n'e momento aki no ta di importansia pa nos region. E di tres ta situá panort di Guayana Franses i Surinam. E ola aki ta moviendo direkshon pabou ku 12 pa 24 kilometer pa ora. Satélite ta indiká bastante yobida i desorganisá den bisindario di e ola aki na kosta di Guayana Franses i Surinam. Si nos por mira riba e parti satélite ku nos tin akinan ta nos ta refiriendo na e sistema aki ku ta Trinidad, Guayana Franses ta kibou i Aruba, Kòrsou i Boneiru no ta bai haña nada di e tempu aki. Pa loke ta region Karibe tin diferensianan di preshon hopi haltu, esei nos ta sintiendo si e dianan aki, grandi entre e sistema di preshon haltu riba Atlantiko i e área di preshon abou na e parti nort di Colombia. Esaki ta produsiendo biento moderá, biento moderá te duru i fresku tin biaha ku ráfaganan hopi duru di biento durante e fin di siman aki. Humidat disponibel lo pone yobida desaroyá riba partinan di nos dushi isla. Mas aleu e stòf fini di Sahara lo sigui stroba visibilidat durante e fin di siman aki, kual ta un aviso na tur ku ta sufri di alergia pa stòf pa tene kuenta. Kondishon di lamá ta trankil, moderá na e parti zùit i na e parti oost te nortwèst di kosta, generalmente moderá ku olanan entre sinku, seis, lokalmente shete pia. Ta supliká operadornan di bote chikito pa tene kuenta ku e aviso aki i bai ku koutela. Solo su punto mas halto awe mèrdia ta djedos ora i 43 di mèrdia, mañan e ta un minüt mas lat i e ta baha kompleto den horizonte nuebe minüt pasá di shete i ta sali bèk mañan mainta ku djoske diesocho minüt pasá di seis. Ku esaki nos ta sera nos mainta informativo. Nos guestnan ya ta seka nos. Djis aki rato nos ta kontinuá ku hopi mas den nos mainta. Ta keda bunita. Bon dia mai, kon bai? Bon dia mi yu, kon bai? Bon, bon dikon mai so ta ku e baby kiden? Si, mi so ta kuné kiden, anto kiko? No, ho, nos a bin pa spuit, nos ta kla pa spuit paden, anto manera mi a bisa mai kaba, baby i hende grandi mester keda pafó sigur dos ora na momento di spuit. Ki bo ke men? Mi ta bieu anto? No, mi bisa seis ora so, ke awor mai mester keda por lo menos dos ora pafó. Bin si ka mai. Mai, mai, mai por kuné asi? Ai si, mi por kuné li. Ku bo mes mi tata por kuné tempu di chikito. Ok mai, trabou ta kla, pero kòrda ku ta aki dos ora mai nan por bai paden bèk, no promé. Ok, masha bon. Awe ta baby ta haya sunchi. Primera Plana con Alejandra Forero a las 6 y 30 de la tarde en su nuevo horario y las repeticiones al siguiente día a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Todos los días de lunes a viernes a través de Telearuba Primera Plana con Alejandra Forero, con diferente información tanto local, todo lo que ocurre en nuestra hermosa isla de Aruba, noticias internacionales, segmentos informativos, noticias que se viralizan y muchísimo más. Así que no se les olvide, tenemos una cita con las noticias en español a través de Primera Plana con Alejandra Forero. Contento di tin bo hunto cu nos un dushi fin di siman y si ta bo bo ta join nos bon bini den e programa aki esaki ta Nos Mainta nos ta acompaña bo awe cu otro exitoso oportunidad di conversa cu hopi di nos hendenan cu ta bay duna nos y conta nos nan storia cu nan a prepara pa e dia di awe. Entre nan nos ta conoce Naliel cu mi tin hopi tempo ta conversando cune caba un di e artistanan local cu mi ta admira for di dia cu el a cuminsa semper m'a m'a bis'é tambe cu mi ta mira un gran futuro den bo y sigui cu e bunita trabao cu bo ta haciendo y m'a cabi ser reconoci cu Iron Music. Iron. Iron ta un hoben naci na Colombia bibando hopi aña aki na Aruba y nan dos a dicidi di uni Pa asina aki trese un produccion pa nos pa nos ta bay tende. Naliel con ta? Bon dia. Nos ta bon, bon dia. Danki un biaha mas. Mawak bo drenta, mawak e meneer drenta mi di ha, videoclip. Si, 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 si. Nos a bin actually awe mainta pa share un videoclip, un proyecto cu nos a haci hunto. E ta, e tin su mesun carera como musico na Aruba, ami tambe, enton nos a bisa ok ban ban crea algo hunto pa nos por bendiciona e comunidad di Aruba. Fantastico. E con, en principio con bosnan a yega na topa cu otro? Sa, fun fact, E ku su ruman ta e inspirashon pa ami a kuminsá kanta. Serio? Hopi aña pasá, ora mi ta tin mas o ménos diesun aña, mi a wak e gai ki kanta pa promé biaha huntu ku su ruman na un iglesia, anto bra mi a wak nan, mi a keda impaktá i mi a bisa, no, Un dia lo mi kanta ku. Aha, un dia mi lo ke kanta meskos ku nan. Anto e ta ruman di Ortega, esun ku semper ta hasi beatnan pa mi, ke mi ta traha hopi pegá kuné i ku su ruman. Den tur loke ta produccion. E ta haci tur e videoclipnan pa mi, su ruman ta haci tur e produccionnan musical pa mi. Mi ta imagina ora boso tempo liber nan asina ki boso ta uni na cas cu otro, combersa. Combersa, si. Hopi great, Si. Hunga PlayStation. Hunga PlayStation, si. Laga nos tene un tiki di bo, contami un tiki di bo. Well, mi ta Iron Music, mi a nace na Colombia. Mi a bin na Aruba door di mi mama y mi ta trahando music for di ora mi ta tin diescuater aña. Anto, ya, idea. E ta, bo ta, bo tin familiar cu ta, cu ta musico? Musico, mi, mi, mi. Biaha e ta, e ta pasa di generacion pa generacion. Mi mama ta bisa mi, mi wela tabata canta, mi omonan ta canta na Colombia. Anto, ya, e, e, e pasion pa music ta di chikito, anto Dios a embarasa mi, bo por bis'el asina, di, di, di soño di bira, di bira cantante. Loke mi ta haña hopi nice di boso ta ku bosan ta en prinsipio kanta mensahenan mensahenan bunita di nos Kreador. Amen. Esei ta boso esei ta boso pashon. Sí, esei ta. Kon bin esei? Esei a bin dor di dor di bai iglesia mes. Bo sa tin biaha ora bo ta den iglesia bo kier sirbi Dios ku algu anto bo ta pone Dios dilanti ku bo kier ta útil den su man. Anto Ora ami a ami ta tin dieskuater aña mi no tabata sa kiko pa hasi pa mi por sirbi Dios. Anto Dios a pone tur kos den otro pa nos por a lanta e ministerio aki. Esei ta hopi aña pasá, nos ta papiando di 2000, 2005. Nos a nos a habri nos a promé e grupo di regeton kristian na Aruba. I ya despues di basta tempo nos ta nos ta sigui ku e trabou i nos ta purba di traha un plataforma pa tur e Gainan ku ta lantando awor aki, nan sa ku Dios tin un propósito pa nan bida i ku i ku bo no mester hasi kos ku bo no mester hasi pa bo sirbi Dios. Ku bo mester djis focus anto hasié ku pashon i ku disiplina i ku Dios ta wak esei ku ekselensia anto ku esei lo impaktá tambe e hóbennan pafó. Sí, mi ta pone un tiki lus riba bo awe, komo ku bo ta nobo la. Nadiel ta kustumber bin serka nos, p'esei mi ta kontento di a konosé bo i apresiá e bunita trabou ku bo ta hasi. Pero si mi por pone komparashon di nos hóbennan ku ta kantando regeton, ku ta un un género di músika hopi urbano, un género ku a bini en prinsipio, pero si nos tende e regetonnan ku ta zona awendia komersial, Nan nan mensahenan ta poko bulgar mi ta haña esei. Kiko ta boso opinion komo hoben ku ta kantando e genero aki ku no nesesariamente e mester bira bulgar? Bo sa algo, hopi hende ta wak e ta wak e genero aki of ta pone den un den un huki kaminda si bo ta kanta esei e ora bo no por ta bo no por agrada Dios. Kaminda music a wordo traha pa Dios. Anto ora bo wak esei Bo ta bai na e route kaminda ku si bo kita e muzik di por ehèmpel nos nos e e loke nos ta hasi e ora bo ta tende un mensahe ku por impaktá e almanan i esei ta e bedoeling ku nos ta hasi e kontrast di loke ta papiando di e regeton kontroversial poko vulgar esplísito. Ku awendia ta birando normal. Normal. Pero, Exacto. pero, por ehempel, ami ta focus den, ok, nan ta hasiendo esei, ok, ami ta bai purba di trese e mensahe di un manera diferente. Den e mensahe mes nos ta pone e palabra di Dios den dje, pasobra palabra di Dios ta bisa ku e e fe ta bin pa medio di tende e palabra di Dios. Anto nos ta trese speransa i nos ta trese amor, nos ta trese pashon, nos ta trese disiplina, nos ta trese ekselensia pa medio di loke nos ta hasiendo. Esei ta loke, por ehèmpel, ta uni mi hopi na Naliel. E organisashon, e disiplina, e pashon ku nos por mustra i nos por ta inspirashon. Pasobra tin biaha bo sa nan ta wak nos òf nan ta bisa, no, e gainan ki ta kere ta gènsternan ta òf ta bisti manera bo sa e trend òf algu asina. Awor mi ta hasi un pregunta na e personanan, Kiko bo ta preferá? Pa nan nos ta inspirashon ku e mensahe positivo pa nan, ku nan por wak un ehèmpel den nos. Paso esaki no ta kristian, esaki no ta kristian, mi sapato no ta kristian, loke ta kristian ta ami, mi kurason. Si ami ta komportá komo kristian, esaki ta esaki no tin importansia den dje, paso si mi ta duna e mensahe ku Dios a bisa mi pa mi duna e hendenan, it doesn't matter E estrategia ku nos ta usa. Mi ta wak e manera un estrategia, mane mi por tin, mi por ta útil pa Dios pa mi por papia na e hóbennan. Esei ta loke mas tantu mi ta wak. Nos ke djis kompartí ku esaki ta algo un pret entre nan. E kabayero aki ta bistí ku su bril. Pakiko? Pasobra e ta sinti el e konfortabel pa kombersá. E ta un tiki tímido. I bo ta wak mi manera wak mi. E bril ta hasi ku e ta e ta un pensamentu, no? E ta algo ku ta traha riba Pensamentu di hende. Mi bisti, ta si mi kòrda un pelikula ta tin un biaha e tata ke yu ta bisa tuma bisti bril anto niun hende ta wak bo. Ya, ya. Pero hopi great, hopi great. Laga nos bai direct riba e videoclip mes Naliel. Si. Nos ta bai presenta esaki pa bosnan djis ora nos kaba ku e kombersashon aki. Di kiko ta e mensahe di e produkshon aki? E kantika yama, su titulo ta De tu mano iré. Tin biaha den nos kaminda ku Señor Kosnan por bira hopi turbulento. E tormenta por bin, kosnan, momentonan konfuso, konfushonnan, pruebanan. Pero un kos ta sigur ku si nos ta bai gara di Dios su man, tur kos ta bai ta oke. Meskos Palabra di Dios ta bisa ora e disipelnan tabata bayendo den e den e barko, anto e tormenta a a kuminsá dal, e tormenta a kuminsá bin, Hesus tabata den e barko. Anto bra ora Hesus a lanta, el a kalma e tormenta. Anto bra. Ta bai tin momentonan ku ta bai tin kosnan ku ta bai bin ku nos no tin splikashon, enfermedat, pruebanan finansiero, problemanan familiar, matrimonial, kosnan ku nos no tin kontrol riba nan. Pero si nos si nos bai gará di man di Dios, nos sa ku e speransa i e fe ta ku na final tur kos ta bai ta bon. Dus esei ta e mensahe ku no matter e tormenta, si mi bai gará di su man, mi ta sigur. Kon ta e titulo ku bo sa pone p'e? De tu mano iré. Mi lo bai di bo man. Tremendo. Sí. Hopi nice. Bueno, mi ta desea boso hopi éxito. Nos ta duna tempo pa nos por pasa e videoclip aki. Sigui ku e bunita trabou i bo ta bon bini na kas aki serka nos. Na momento ku bo tin kalke produkshon, bo por kombersá ku Naniel aki. Nos ta on pa pone boso den aire. Hopi danki, hopi danki pa habri e porta. Manera ora mi bai tur lugar mi ta bisa ku boso ta habri porta pa nos, pero na e mesun momento bo ta habriendo porta pa Dios. Amen. Anto sigur sigur ora mi tin un produccion nobo cu pronto ta bay tin mas produccion nos lo ta kinan pa por share cu e pueblo di Aruba tambe cu nan lo por wak kico nos tur ta haciendo pa e reino y pa nan tambe sinti identifica y cu nan sa cu nan tin un speransa den Dios y cu Dios por cambia cualkier cos cu nos ta keda humano cu nos por faya nos no ta perfecto pero pesey mes nos tin mester di Dios pasobra Dios ta esun cu ta perfecto y e ta esun cu ta mustra nos e caminda, e berdad y e bida. Amen. Amen. Amen, amen. Great esey. Danki Nariel. Danki na abo Ivan, danki pa semper duna nos e oportunidad y nos nos ta keda bin, nos ta keda bishita. Amen. Great. Laga nos bai di biaha sin kita mucho mas, ban drenta den e dushi mundo aki di musica di otro produccion local pa boso riba videoclip. Adelante Kesake. No te miento, a veces no entiendo. A veces no comprendo tus planes por completo. Y yo caminaré. tan dura, porque en todo tú eres mi remedio. Si estoy contigo ya no siento miedo. Y yo iré, voy caminando porque a mi lado estás. Si te tengo a mi lado, yo sé que voy a cruzar. Porque calmas la tormenta en medio de la tempestad. Yo sé que en ti puedo confiar y yo caminaré, en ti yo confiaré. Y aunque a veces no entienda de tu mano, yo iré. Y yo caminaré, en ti yo confiaré. Y aunque a veces no entienda de tu mano, yo iré. Iron Music Man. Solo en tu presencia quiero estar. Tu vara y tu cayado de mi vida va a cuidar. Ey, tú eres la razón que yo me esmere, haces mi camino que prospere. Tú eres el Señor de los poderes. Te amo por quien eres, no por los panes, los peces, sino por ese pego que me tienes. Tus promesas son diamante, tu palabra es confortante. Ya no soy igual que antes, me cambiaste en un instante. Y yo caminaré, en ti yo confiaré. Y aunque a veces no entienda de tu mano, yo iré. Y yo caminaré, y en ti yo confiaré. Y aunque a veces no entienda de tu mano, yo iré. Yo, Iron Music Man. It's your boy Nelly, Professor, the most wanted. Ortega. Ortega. Malak Records in the building. Yeah. New Light Music Inc. Woo. Brr. Yeah. Tremendo di nos artistanan local produccionnan cu nos ta disfruta di dje atraves di nos mainta cu semper ta e plataforma pa tur nos artistanan, e cas di nos artistanan akinan na Telearuba. Hunto cu nos papiando di artista pa scol di arte pa siña tur edad cu arte ta algo cu ta yuda bo den e parti di formacion, den e parti di creatividad, pero hasta den disciplina. Y awe Telly ta cu nos despues di hopi rato pa nos conversa un poco con ta bayendo cu nan actividadnan cu ta bay bini y hopi mas. Telly, danki pa compaña mi. E danki ta na mi pasobra semper bo sta ta habri e porta ora nos tin algo. Anto awe bo bin cu acompañante. Si, si, si. Akinan ta señora Kegel cu ta un di e instructornan den e workshopsnan cu nos tin awor aki. Wow. Y e tin algo bijzonder pa bisa nos over di su workshopsnan pasobra no tin hopi workshop manera esunnan cu señora Kegel ta haci. Ah, wel aki rato nos ta combersa cu ne. Con a bay cu boso? Con ta bayendo? Conta nos un poco di bosonan den tur e tempo akinan. Con ta bayendo? Bo no a wak nos un tempo den arte visual pasobra dor di e Covid cu tawata tin, nos mester a cera, nos mester a slow down. Dus nos a tuma un warming up chikito atrobe pa introduci e arte visual bek na e comunidad. Y manera bo sa Xiomara, nos ta traha di cinco aña te shen, no? Tur hende mag mustra kico nan por, kico nan tin aden. Y e biaha aki tambe. Y awo cu bo ta bay tin workshop tambe? Nos Bo tin tin hopi actividad mi comprende. Dos actividad grandi, e uno ta esun di arte visual y e otro ta esun di arte di tarima. Pero nos ta caba caba e esun di arte visual prome, despues nos ta sigui directamente ta train pa esun di arte di tarima cu ta bay bin. Pasobra mi tin un sorpresa. Oh. E aña aki nos ta haci dies aña, ta nos segundo lustro. Claro cu si, mester celebra esaki den grandi. Mi ta bisa. Y cu e pueblo di Aruba, no? Cu Ya. semper a support bosonan tambe. Semper nan a support. Anto awor mi ke sa di e workshop. Kico ta diferente na e otro workshop? Well, e ta, ok, ami ta Teresita, Teresita Kegel. Anto ami ta traha mas cu cos recicla. Mi ta recicla tur cos. Paña, cop, cop. Vaso, tur e konan. Anto mi ta traha algo di di nan. Anto mi ta siña hende kon e en bes di tira por pañanan afó òf tira tur e kosnan, nos ta discollect tur e konan, anto nos ta traha manera tas, nos ta traha kos Pero di hopi tur ta diferente kos. material resiklá? Hopi material resiklá. Tur kos e ta hopi di jeans. Mi ta traha hopi ku jeans. Hende ta tira jeans afó semper si nan tin un buraco I esei ta algo kos ku asina. den e tempu aki nos tin ku kuminsá pensa kon nos ta usa mas hopi posibel tur material en bes di tira nan afó. Pasobra esei tambe ta lokual ku mundu awor aki ta enfoká ban tira ménos kos afó, ménos sushedat. Anto tin hopi kos ku nos por keda reusá pa hopi tempu. Plastic ta un di nan, paña bo por bai hopi largo ku nan. I pakiko no? Pakiko no transformá nan? I señora ora den workshop ta yuda hende, bo tin ku bira kreatif tambe, bo tin ku saka e idea, señora Teresita. Wak, pasobra nos ta hasi, oke, nos ta tuma paña, paña bieu, diferente kos, nos ta, tambe nos ta pinta riba nan. I ta siña nan kon pa kambia nan den algo artístiko, algo bunita. Anto nos ta hasi manera kos artístiko, nan por usa nan imaginashon pa traha algo bunita di algo malu òf bieu òf kibrá òf algo asina. Hopi kos hoendia. Por ehempel, asta por ehempel, mi ta bisa pòchinan ku bo ta kumpra, por ehempel jam, òf bo ta kumpra, por ehempel, mi ta duna ehempel no, oleifinan, e glasnan kinan bo por transformá nan. Bo ta bai hasi daily use di dje, pero bo por versir nan tambe, bo por hasi, bo por transformá nan den vas, den hopi kos. Bo mester ta djis atrobe ta kreativo, chèk e material i pone traha, pero no tira nan afó. I hopi hende tur dia ta tira e konan aki afó, señora Telly, i nos por usa nan bèk. Ta bèrdat pasobra esei tur a siña, hopi grupo a siña kaba ku nan mes awor ta bezig ta trahando kosnan nobo. Dus e bòternan bo por dekorá nan pa tur temporada. Awor ta bin Pasko, tur e bòternan ei por dòrna bo mesa, hasi e I bo ta spar bunita. plaka pasobra si no bo tin bai kumpra e konan aki. Ami ta hasi uso por ehèmpel, ami ta tambe ta den e parti imaginashon, no tur loke mi wak mi ta wak komi bon. Manera bo ta haya ice tea, bo ta haya e pòchinan grandi asina aki di ice tea pa bo traha na kas. E deanan bo por hasi hopi ku ami ta us'el pa pone belanan. Bo ta bora burakonan, bo ta pint'el bunita pasobra e ta di karton i bo ta pone pafó den, no bela bela, pero belanan si di baterianan. E ta duna un iluminashon bunita i atrás bo di no di tir'é afó i bo no mester bai kumpra konan aki. Bo mester tin kreatividat. Awo tur hende por partisipá na señora Teresita su workshop? Tur hende. Tur edat? Tur edat. Mi ta bai Tambe mi ta bai hasi ku oude vandaag, ku hende grandi tambe. So hende grandi, mucha, mucha chikitu, tur hende pasobra tur hende ke nan ke hasi algo pero nan no sa, nan mester un tiki di un hende pusha nan na un direkshon pa pa nan por pa e sali pasobra hende tin aden nan no. Kreatividat tin biaha nan mester djis sa. Inspirá. Inspirashon kon pa Laga e sali. I esei ta hopi bon pasobra esaki ta tene bo mente aktivo, e parti motoriko tambe bo ta siña di chikito bai te grandi, pero na momento ku bo ta aktivo, trahando, ta kreativo, esaki mes ta kita hopi enfermedatnan mental. Esaki mes ta baha e riesgo di haya enfermedatnan mental, ku nos sa ku esaki ta un problema aktualmente mundial. Enfermedat mental di tur edat ta bati na porta di kasnan. I ora bo ta kreativamente bezig, e ta komprobá ku e selebro no tin tempu di krea ni e kurpa toksinanan ku ta lokual ku ta pone bo bira depresivo, entre otro. Ke tur esaki ta mesun momento bo ta hasiendo hopi kos positivo, señora Tele. Sí, pasobra asta e paletnan no ku te hende ta benta kani kaminda e ta palo. Dus ku e pidanan ei nos a siña nan traha un raggedy doll. Wow. Dus bo ta hasi promé e A mi meta bai bin e workshop. I nan a saka kosnan masha bunita for di Awor mi. kon nos por hasi pa inskribí? Ki dia ta next workshop? Pasobra nos ta asina entusiasmá, asina pendiente di boso workshopnan ku ta super pero super kreativo. Si, nos workshopnan a kuminsá kaba i nos ta nèt na mitá awor pa nos yega na e expo. Dus otro siman djaranson Nos ta na Skol di Arte di kuator, mi ta bis'é bon laga mi Bon cheka wak, pasobra bon nan wak. a. Nan a cambia un ke otro. No, July 5 nan a bisa nos cu nan tin un camp. Dus en bes di kuater pa seis e ta awor dos pa kuater. Nan no por duna nos un otro ora mas. Pasobra mester ya traha hunto cu School di Arte manera nan ta bay. Dus e sinku di juli di dos or pa kuater or el a cambia. Pero nos ta pone riba e website. Y 12 di juli tambe e lo ta di dos pa kuater. Esei ta e expo no? No, esei ta e workshop. Workshop ta kuminsá. Pero nos a bisa tòg ta vakansi, e muchanan no tin muchu eskuel hasi, dus nan break in and come and do something. Esei mi kier pa Susan mester inskribí, unda por bai, unda por haya mas informashon di boso no? Nos tin papel di inskribí na skol di arte mes. Dus tin formularia ora hende pa inskribí i pa e tres siman ku nos tin ainda nos nos ta bai di dos or pa kuater or, nan por inskribí i paga e fee di 25 florin. E ta tres siman e ora? E ta tres siman, dus nos a duna nan un ñapa. Pero e ta hopi bon. Yes, i dos ora largu bo mag traha riba bo werkstuk i e werkstuknan ta bin kla den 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 seis ora tòg wèl si nan traha i bo mag bai kas ku den IKB. Pero bunito tambe ku despues boso ta duna nan e posibilidat tambe den un expo pa presenta nan bek. Bo ta siña hopi teknikanan ke dia di mañan ken sa esaki lo bira lokual bo ta biba di dje. Pasobra tin hopi artista awendia ku nan ta traha diferente obranan hopi presioso i nan ta biba di esaki. Ke men e dia di mañan por ta e hoben ei ku kier un extra zakgeld òf abo mes komo adulto bo ta bisa bo sa mi mester un entrada esaki por bira algu ku bo ta generá plaka kuné. Ke men no solamente e ta un workshop pa siña bo ta kreativo, manera mi a menshoná e ta yuda bo tambe den e parti di konsentrashon. E parti di kita tur molesanan mental, pero n'e mesun momento bo ta bisa mañan mi ta bai lanta mi meu negoshi, mi ta bai bende konan, por ehempel, ami ta full eens ku konan resiklá, full eens. Mundo mester kambia su su pensamento pa nos bai mas den konan resiklá pa asina aki nos damage ku nos a hasi na na mundo, mama tera, ta menos posibel. Tambe nos tin postersnan pegá, no? Nos tin poster na biblioteka. San Nicolas y Oranjestad. Dus eynan nan por haya tambe, si mi no lubida cu ta e website ta UHATinfo, e UHAT ta skibi cu U-H-A-T. Asina. Ya, www.uhat. Pero riba social media tambe por haya boso no? Boso tin un plataforma nan por subi wak? E parti digital? Nos nos tin nos Facebook tambe, no? Dus asina ku nan type in UHAT info nan lo haya informashon kompletamente i e nan ku ta ya frekuentá biblioteka òf San Nicolas òf Oranjestad òf Skol di Arte e tin nos poster tambe nan por haya tur e I ainda bo tin chèns pa inskribí? Yes, esei ta e di dos tanda ku nos ta bai i Nos ta bai dus e dianan ku a bisa, sinku, 12 i djes, no, 19 nan no ta available, mi ta wak. Pasobra nan a kambia, nan a lubida ku nan mester a bisa nos di e campnan. Dus nos a nos a haña E horario ta kambia ora. E horario i un di e dianan ta bai kai afó, esei ta July 19. Pero nos por check kiko nos por hasi pa tòg no kaba nan wèrkstuk. I despues e wèrkstuknan mester wòrdu entregá na Skol di Arte mes, pasobra einan nos ta tin e expo bou di e gazebo. I tur e wèrkstuknan mas delikado lo ta den lokal sinku te awor aki. Será na yabi e dia ku nos ta bai expo, esei ta 29 Di sinku or di atardi te nuebe or di anochi e ora ei bo por I i den expo kinan publico por cumpra tambe e Si nan e haya algo obranan? Si si nan gusta un di e obranan aki Nos a nan por bisa nan por nan por wòrdu cumpra. Si, nos a bisa e artistanan nan mes mester pone nan prijs pasobra ta nan nan Claro, ta nan obra ta. esfuerzo. Pero Pero hopi nos ta bunito ku bo sta hasi esaki Tele, Yes. hopi nice i ku bo sta brinda e posibilidat na tur tur edat. Tur edat. Tur edat. I si bo kier dut mee for di kas bo ta trese algo pa dut mee den e expo. E ta diesinku florin so pa inskribí. Tur e formulario di inskribí ta na Skol di Arte mes. Si nan ta si ku nan kier dut mee den e expo. Si, ya. Si nan kier dut mee, nan ke traha algu na kas i bisa ey ami tambe por i esaki mi ta hasi. Aña nan kaba niun hende sa di dje. Bel, ata e oportunidat awor aki. Hopi nice, hopi nice. Pa, pa, pa. I e expo ta por nada, dus hende ta djis bini? Nan ta djis bin pa wak. I si nan wak algu nan ta bisa ey esaki si mi kier, papia ku e artista. Pasobra el a pone su prijs. Claro. Yes. I atrobe e por bira, e por bira un fuente di entrada dia di mañan. Di, yes. Ke dia di mañan e persona ki ta bai biba di lokual ku ta arte i tin hende. Despues di covid caba y durante a descubri cu nan tin hopi talento y nan ta haci esaki. E ta un oportunidad pa bo siña tecnica nobo, pa bo siña tambe con pa traha con nan por ta mas miho di loke bo ta haci a caba. Ta bon, e ta interesante pa bin e workshopnan akinan. Y posibilidad cu mañan bo ta bende bo obra tambe. Esei ta hopi bon. Unda tin un number cu por yama, señora Telly? Tin un number tambe cu nan por yama pa mas informacion? Sí, tin un numbernan. Pero mi lo duna di mi awor aki. Ok. E ta 742 63 34. Bo sabi di bo fo'i kabes? Sí. Ja, ok, serka ses. Of ta 699 90 66. Tambe nan por yama pa haya mas informashon. Por ta nan ke puntra un ke otro tambe, no? Yes. Sí. E p'esei, dus nos tin nan tur riba e poster ku ta einan i nan por haña sa unda nan por yama tambe. Riba e website tin ful un karta pa splika ku kua material nos ta bezig kaba manera palo. Ku boso ta ya meimei di e workshop kaba. Ya. Hasta e basic knots nos ta hasi tambe di macramé, no? Pasobra macramé a medio muri asina pa lante Sí, bek. pasobra na skol bo ta ta haya pero nan ta dun'e mas numi, no? Den, mi ta kòrda den ora bo ta haya handen en arbeid. Handen Mi sa hasi, mi sa hasi macramé. Ma sin yel i bòrda tambe. Yes, Ta pone ku. yes. Macramé ta biniendo poko poko bek. Bo ta wak nan ta kolga den Hak, borda, macramé, bo tata haya antes, antes Na skol, pero awor I mi haya, ami a siña esei i mi ta, mi ta kere ainda mi por, mi ta kòrda e téknika. Borduur tambe ta otro mas ku nan no ta hasi muchu mas. Pero tur esakinan ami ta haya nan tremendo, pasobra nan ta siña mucha parti motóriko, motorik, pero den konsentrashon i den ta kreativo. Ta hopi kosnan pareu ta tuma lugá ora bo ta traha un obra. Hopi leuk. Invita pa bin Aruba pa asina join boso nan, señora Telly. Wel, for di e lugar aki ami ku Teresita kier invita bo pa e di dos tanda di nos workshopsnan bo bini akudi. Pasobra e ta leuk, e ta gezellig i semper tin un kopi tee ku bo skuchi mientras ku bo ta trahando. Dus bini, join, i si bo no por yega Skol di Arte, tòg bo por partisipá dor di traha na kas i inskribí ku bo ta bin ku bo wèrkstuk i bo tin e chèns pa bin di 24 di yüli te 28 di yüli, pasobra 29 ta e dia di e èkspo. Keme ainda tin chèns? Dus tin chèns Tin hopi lugar ainda pasobra ta awor nos ta bai cuminsa den juli. Fantastico. Dus un luna casi bo tin pa bo pa bo doet mee. Así awe inscribi awe mes pa doet mee. Yes, awe mes. Bo tin chance atrobe. Ja, pasa na school di arte. Suficiente pa inscribi. Si. Danki na señora Teresita, danki señora Telly pa acompaña mi. Ta hopi contento cu boso a bin awe despues di hopi rato nos por duna informacion atrobe school di arte, nos por duna informacion di loke boso ta haci. Pa tur edat, hopi hopi leuk ku bosonan ta sigui stimulá arte boi tur edat. Gracias na boso pa e oportunidad cu nos a haya atrobe cerca nos mahinta. Sigur, esaki ta cas di nos artista, cas di nos maestronan, cas di tur esnan den plataforma di organisacion, fundacionnan cu ta yuda di un of otro manera Nos ta contento di por haci esaki. Nos mainta ta di pueblo, ta di tur hende, asina ta, nos ta contento di por yuda tambe School di Arte, nos ta contento di por yuda, por ehempel, Teli, tur e artistanan cu ta duna di nan banda pa haci workshopnan, pa haci expo, ta algo di aprecia. Nos tin hendenan multitalentoso di tur edad na Aruba. Bo sa unda pa polish esaki? Awor bo tin cu bay seca nan inscribi y ora abo tambe por bira un artista renombra y reconoci tambe den nos comunidad. Pa ora ki e bon conseho aki rato nos ta bek. Busca bo Banco di Caribe Tinacom. Pone bo placa move cu bo Tinacom. Cu mi Banco di Caribe Tinacom. Ami mes por shop y paga online. Exclusivamente pa e hobennan. Yeah, yeah. Di 12 aña pa 17 aña. Yeah, yeah. Usa bo cuenta pa bo tap, tip, swipe Yeah, yeah. y paga online. Maneha bo placa for di trempan. Check it out at bancodicaribe.com. Banco di Caribe Tinacom. Bo placa, bo libertad. Queremos extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes de Telaruba para que sigan bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero, que transmitimos de lunes a viernes en nuestros tres diferentes horarios a las 6 y 30 nuestra premier. Tendremos nuestra repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde con las mejores noticias locales, internacionales, todos los sucesos que les dan la vuelta al mundo, noticias de virales, noticias de farándula y muchísimo más. Así que todos los días tenemos una cita aquí en Primera Plana con Alejandra Forero. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa konta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, skol ku nan a bai, trabou ku nan a hasi i hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia, pa sa ken nos ta, di unda nos a bin, pa asina sa na unda nos mester bai. Herencia ta duna bo e yabi di pasado i e porta pa futuro. Bueno, nos ta back pa nos continua cu mucho mas den nos mainta, loke nos a prepara awe. Awe ta un djabièrnè, semper nos ta purba di haciele un tiki mas den ambiente di nos talentonan local, loke ta arte, musica, en fin. Tur kos nos ta deleitá Yahweh. Mi tin e placer atrobe despues di un par di tempo mi no a wak e pero e ta ei, Ey! Natusha. Bon dia, bon dia, Natusha kuma ta seka no Ivan? nomber artístico, bo sa esei Claro, to? claro, bo mes sa, mester a live up to the name. Nan a bautisa mi ku e nomber ei, dus awor nos ta growing into its potential. Fantástico, fantástico. Ki bo ta haciendo lately? Lately, pues mi ta lanzando mi produccion musical despues di full un trayectoria artístico unda ku Bo por a bisa mi bai studia arte, mi a caba, mi a bin bek, mi a asisti cu diferente produccionnan local, mi a duna les. Awor mi ta hayando e chance di lansa mi debut EP yama E Mantra. Anto bra al momento mi ta brindando henter Aruba den un seno hopi intimo, shownan en bibo ku ta presentá e shete kanshonnan aki ku ta konsistí di e EP aki ku mi lo ta lansando diesdos di ougùstus. Dus tur djabièrnè, tur djadumingu mi mi ta invitá bo por bisa un binti persona pa bin anto bra den un ambiente fenomenal na kas di Marjorie Rob Vermeer riba nan balkon Ocean View mi a krea full un tarima pa mi mes bo mes sa bo ta un artista completo dus mi ta pensa tur kos luz kiko ta bai ta riba e flur e e coreografia kon mi ta bisti e palabranan dus esei mi ta bezig ta hasiendo y pues awor mi ta lanzando esaki si. Hopi biaha nos hendenan of nos muchanan of nos tur ta lanta un talento. Anto e talento ei bo ta sigui desaroy'é. Anto bo ta bisa oke bo ke bai hasi el mas a nivel profeshonal bo ta bai studia den esaki. Abo ta sintiendo loke ku bo a studia ta dunando bo e frutanan awe apesar ku ba naturalesa bo tin e talento aki? No, e profeshonalismo, no? Pa trata e, e, bo por bisa e, e carera di un artista cu hopi, hopi seriedad, cu hopi dedicacion y no give up. Bo sa, bo ta bay haya hopi diferente obstaculonan y bo ta bin bek Aruba, bo por sinti bo hopi mas relax, pero asina mes mi a keda un persona hopi versatil, bo por bisa. Mi ta, mi ta navega di ta un artista, pero tambe un productora y mi gusta tambe coach. Mi gusta instiga bo por bisa, inspira e creatividad den nos hobennan. Dus mi ta sinti cu ya e pasion tin cu e yama ey tin cu keda den bo y y bo tin cu keda cu un proceso interno di di conexion cu bo creatividad, conexion cu e creador cu ta biba den bo. Esey ta loke mi ta bisa, no? Y for di e punto ey sigui bo curason, no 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 laga e E ruidonan, e dudanan, e miedonan crea un obstaculo cu despues bo sa bo ta keda Bo ta keda sin sigui loke ta activate your joy, no? Esei ta loke mi ta I bisa. esaki bo por aplik'é tur kaminda en prinsipio. Mi ta kombersando ku bo, mi ta kere ta nèt e momento aki, nos nos muchanan di skol ta kabando, esnan ku hasi nan eksamen ya nan ta na kas, nan ta lanta un tiki mas lat ku normal, pero ora ku nan sende òf mira e informashonnan aki ta kosnan masha bunita mes ku nos tur por yega hopi leu kuné. Claro. Mi tin e placer tambe di ta un Fine Arts Mentor pa Edu Campus Aruba, Edu Arts. Dus awo tambe nos ta bay tin nos presentacion dia tres di juli na Cas di Cultura di cinco pa shete or. Y mi por wak cu hopi di nos muchanan tin e, e, bo por bisa e chispa caba den nan. Loke bo tin cu haci ta echt un cheerleader, motivator y question pa asina nan por habri nan mes y pa nan por wak e, e, e disiplina for di diferente ángulo, duna nan e, bo por bisa e aksesibilidat na diferente medionan di ekspreshon, i bo ta kuminsá wak ku nan mes ta bin reflekshoná i ripará, hey, esaki ta mi, esaki ta mi, mi strength, no? Esaki ta mi e zone unda ku mi por, mi por unfold i mi por Abo ta krese. sinti ku bo bo haña bo bo real strength ku bo ke? Bo ta sinti ku pasobra Sí. Wak, Natush wak, mi konosé bo asina hopi tempu, bo ta bo ta bin ta hasiendo diferente tipo di presentacionnan. Sí. Y pa mi bo ta en busca di e real McCoy. Sí, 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 Bo ta sí, en sí. busca di e real you kico abo ke logra. Bo ta Correcto. sinti cu bo ta logrando esaki awor aki? Sí, mas mi crece, mas bo ta cuminsa, tambe bo ta para keto, paso hopi biaha como artista bo ta, bo ta riba un overdrive, no? Bo ta asina entusiasma, bo kier purba un tiki di tur cos. Dus en berdad mi a pinta mas instalacion Mi a crea diferente formanan di arte, pero al momento mi ta sinti hopi, bo por bisa confident como un performance artist, como un persona cu ta skibi, un Bo ta persona sinti cu cu bo usa. ta canando den footsteps di bo tata? Claro, claro, mi ta sinti cu e ta guiando mi y si no pushando mi desde mas aya pa sigui riba esaki y si no tabata p'e, mi no lo ta e persona cu mi ta awe, sigur cu si. Sigur cu si. Bunita, bo ta un role model sigur sigur pa hopi di nos hendenan cu hopi biaha, manera nos a bisa hopi biaha den e programa aki cu entrevistanan cu abo ta limita, abo ta pone limit pa bo mes. Bo por hopi mas asina ta djis habri y explora esey. Claro, si, no tin miedo di faya, no tin miedo di experimenta, no tin miedo di loke otro hende tin di bisa of pensa over di bo proceso. E e saying ta trust the process y truly trust loke bo curason ta bezig ta comunica cu bo, bo curiosidad, no? Ami como artista mi ta un persona cu ta hopi corporal, mi gusta bo sa experimenta cu tur mi sentidonan y laga bo curiosidad guia bo pasobra e ta ampliando bo, e ta lagando bo crece como un persona, un un individuo, e ta laga bo Tambe siña e konekshon entre arte, spiritualidat, komunidat, kon pa ta ku otro, kon pa stima otro i komuniká tur e diferente kapanan di bo ser. Dus ami ta haya e ta un proseso ku nunka ta bai ta taken for granted. Bo sa, Natusha, un di bo, un di artenan ku mi ta gusta hopi di bo tambe ta bo abilidat pa kombersá. No ta tur hende, tin hopi hende tin hopi Nan tin hopi pero nan no sa kon pa papi'é. Bo ta di chikito bo ta hende ku ta gusta kombersá? Sí, wèl bo sa mi ta actually ègt un introvert. Mi tin ku bisa ku bayendo Rietveld a yuda mi hopi pasobra e skol tabata konstruí den un sierto forma ku tur loke bo presentá bo tin ku reflekshoná i bo tin ku duna di bisa Kiko ta e punto di partida? Kiko ta bo referensianan? Kiko a inspirá bo? Di unda bo ta bin? Anto ora mi ta manera, ok, bo mester sa di unda bo ta bin, bo mester por komprondé bo rais, bo mester komprondé eigenlijk ku bo ta un network, bo no ta djis un persona ku a bin asina i eksistí. Dus e ora ei loke a pasa ta ku bo ta kuminsá profundisá bo mes, bo ta kuminsá lesa, bo ta kuminsá haña un amor pa literatura, I bo ta haya un amor pa ekspreshon den tur tipo, no? Anto mi ta sinti ku esei te e poder di reflekshoná, e poder di ekspresá i i mira bèk, oke, kiko mi a bisa? Kon mi por adaptá? Kon nos por amplia i krea mas rais pa siña komuniká ku otro? Esei. Esaki ta inspirashonnan ku duna bo awor aki pa yega na un produkshon ku bo ta bai hasi awor. Sí, sí, Sin ku ta kere bo sí, promé sí. biaha, tòg? Finalmente mi por mi por lansa un debut musical e ta sinti wow e ta sinti manera un rosea manera un rosea cu un suspiro cu bo ta laga bay despues di decadas bo sa di soñele pero tambe ta un limitacion pa bo mes no bo mester a overcome tur e dudanan tur e cosnan cu tabata Den bo caminda, bo mes, bo mesun persona. Eigenlijk hopi bia ta bo mesun, manera mi ta yama bo mesun sombra cu ta impidi bo di crece. Dus e mantra ta loke bo ta ripiti, afirma pa bo por empodera e Creador y e amor cu ta biba den bo. Dus p'esey e e cancionnan cu ta forma parti di e EP aki Ta hopi over di e overcoming my own fear, overcoming my own limitation y crece laga bay. Bo sa shed, kita tur loke no ta sirbi bo proposito, tur loke ta impidi bo brio, no? Con leu bo ta pensa di yega cu esaki? Ay, mi ta enjoy un live show, to be honest. Dus mi tin e placer di ya caba wordo acerca door di diferente bo por bisa agents pa por perform na Aruba pero tambe na afo dus afo dus mi idea ta pa por si fin di luna 29 di juli ta bay tin un festival na Batata Beach na Savaneta Si nan ta nos ta tin nan den show si mi ta bay ta mi ta bay ta cerrando e wellness program ainda dus despues di henter un Bo por bisa un un line up di yoga teachers, gong bath, you know, tur e e e diferente prácticanan pa generá bienestar. Mi ta bai sera e e mainta ei ku mi debut EP live. Um, dus esei kaba ta mustra ku portanan ta habriendo, tin Bo sa e receptividad. porta di e studio aki tambe ta habrí, Sí, no? ancho habrí, hopi Sí, leuk. sí, un di dia aki nos por haña bo aki den Ey, live. en bibo, please. Lo ta un gran placer pa por compartí En bibo, bo sa? Wak po den bo wowonan, wak e pueblo den e wowonan i i laga e palabra resoná. Hopi great, hopi great. Mi ta haña bo, bo sa, bo forma di wak e kosnan ta asina open, asina mind habrí ku hopi kos nos ku ta mas grandi den edat tin hopi kos di siña di bo. Danki. Wow. Esei ta importante. Esei ta humilde pa sa ku nos tur tin nos Diferente procesonan spiritual, nos tur ta spiritunan den encarna pa pa siña loke nos a bin pa siña na e plane of existence aki y ami tambe tin hopi di siña di boso y y di comparti, mi ta excited. E parti musical si bo no ta dominando? Si, well pues mi a produci tur e cancionnan. No, mi ke men instrumento. Instrumento, mi ta mas tanto un cantaora, mi ta sinti, mi ta canta, pero paso di chikito cu Maybelline, cu diferente docentenan di musica, mas tanto canto tabata mi cos. Anto, mi a haci instrument si, dus basico, solfege, dus bo sa tin ki akkoord bo ta. Pero bo ta feel mas e parti vocal. Mas vocal, e produccion musical usando softwaresnan musical manera Ableton, Logic, dus esei mas tanto mi ta dominando y e parti performativo, expresivo, danza. Dus Leuk, leuk. henter un package pa ofrece. Well, hopi great Natusha, di akinan sigur sigur nos ta bay cla pa nos bay presenta. Por cierto, e ta un primicia, no? E ta un primicia trobe pa nos mainta. Awe mainta nos ta tin primicia di Naliel y su compañero den musica, den reggaeton. Awor ki nos bolter e trece den un otro estilo di musica, cu ta un otro estilo tambe, cu ta touch nos hendenan. Sí, full un genero bo por bisa new wave, tropical bass. Y pues mi lo ta lanzando riba YouTube page Rosea proximo siman. Y pa tur esnan cu ta interesa den bin biba esaki en bibo e mantra, tuma contacto cu mi via mi Facebook page of Instagram, Caricia ta e nomber artistico, caricia dot art, Caricia riba Facebook of Tambe tuma contacto via WhatsApp 562 32 17 RSVP pa asina bo por bin presencia un anochi di empoderamento. Tremendo, hopi bunita. Y kico ta bo mantra? Mi mantra? Uy, kere den bo mes, kere den bo mes. Esey ta loke bo ta keda bisa semper, esey ta hopi importante. Tempo, crea un mantra pa bo cu ta motiva bo. Papia ku bo mes tuma inta wak bo mes den spil anto bisele. Bo ekspresá na dje i mi ta sigur kos ta kambia. I hopi kosnan ku kisas bo ta kere ku bo no tabata por, bo ta bai logra. Hopi bunita. Masha danki. Contento di wak bo trobe. Sigui asina adilanti y muy pronto nos lo tin Natusha live cerca nos den studio. Pero awor aki nos ta bay duna permiso di presenta su videoclip cu e ta bay ta lanzando den e proximo dianan y cu nos ta invita pa keda follow e riba su Instagram y tambe YouTube channel, Yes. tur e tecnologia moderno cu Tur tin. e plataformanan. Caricia. Fantastico. Nos ta bay pa Natusha, ban wak. Rosea please ilumina mi Rosea please protege mi Rosea please bendiciona mi Protege mi salva mi sí Rosea please santifica mi Cada rastro cu a maldiciona mi Cada rastro cu a bendiciona mi Rosea please protege mi Rosea, rosea please. Den cada skina e ta contempla e tactilidad, deseo ancestral. Den cada skina e ta refleha e necesidad, un ritmo anhela. Den cada skina e ta lubida. P'asina laga bai sombra desvelá. Na kuminsamentu a nase den nos e nesesidat pa ritualisá. Un gana ferviente pa konsenshi un bes mas generá. I esei a kompañá nos den tur siklo di siklonan. I den esei e spèktrum emoshonal enkontrá. I den esei e profundidat desvelá. I den esei a bin enkontrá ta ken di bèrdat mi ta. E pulso un bes mas alkansá. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear, to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit and Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Final di otro edicion di Nos Mainta. Awe tabata un placer. Nos ta tin un tiki artistanan awe bunita. Hopi great, hopi great. Y nos ta contento cu nos por duna nan espacio pa nan promove tambe nan evento, nan produccionnan. Esey ta locual cu semper Nos Mainta ta para pele, pa nos yuda nos artistanan. Cuida curpa, un dushi fin di siman y nos ta topa bek djaluna cu poder di Dios. Bye bye. Bye.